Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa taw nawng e grin nga u ga. Dai hpawt kalang bai, rau sha Karai Kasang a chyeju hta anhte hkrum tsup lu sai. Hkrum tsup ai ahkying ten hta mungga hta sha anhte matut na n-gun chyawm la ga. Ga baw hku na gaw, dingman ai hku hkan ai ni ngu ai ga baw hta rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai, 84 lang na shakawn kungdawn kaji 11 hta, Yehowa Karai Kasang a jan hte n-gang rai nga ai. Yehowa gaw chyeju hte arawng sadang jaw lu ai. Dingman ai hku hkan ai ni hpe shi kaja ai hpa mung n dang na n rai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re. Yang dai ni anhte mungkan byin ra gaw hkrit ra ai, tsang ra ai, lam law law de hpring taw ai ten re. Rai timung, Karai Kasang a mungga ga sadi gaw, Yehowa Karai Kasang a jan hte n-gang rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe galoi mung makawp maga ya ai re. Kalang mi anhte shadu na Karai Kasang anhte hpang maga n tsap ai i? Anhte ndai ram maru yang jam jau hkrum nga yang, Karai Kasang anhte hpe n yu sai i? N re ai. Mungga hta anhte hpe tsun da ngut chyalu, Karai Kasang gaw sadi dung ai Karai Kasang re ai, tsun ai hte maren galaw ai Karai Kasang re. Yehowa Karai Kasang a jan hte n-gang rai nga ai. Anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung shi makawp maga ya ai. Anhte na asak hkrun lam hpe nhtoi de du wa na matu mung shi galoi mung anhte hpe lam woi ai re. Yehowa gaw chyeju hte arawng sadang jaw lu ai. Anhte ra ai lam, anhte kaw ra nga ai chyeju, anhte ra ai arawng sadang, Karai Kasang jaw lu ai. Rai timung, hpa majaw anhte n lu ai? Hpa majaw anhte n lu ai ta ngu shaloi, matut na tsun ai gaw, dingman ai hku hkan ai ni hpe shi kaja ai hpa mung n dang na n re ai. Teng lahta gaw tsun mat ai. Ndai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw mayu ai, jaw ai, kaja ai lam ni re. Rai timung, ndai kaja ai lam dai Yehowa kaw na makawp maga ai ngu ai chyeju, arawng sadang, anhte lu la na matu, anhte hkam la lu na matu gaw, dai Karai Kasang kaw na lu la na matu anhte hpa ra nga a ta? Dingman ai hku hkan na ra nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte myu sha ni hta, anhte na lamu ga, anhte hpe Karai Kasang madun da sai, anhte hpe jaw da sai, anhte a amying shingteng hte hkrak anhte hpe jaw da sai. Rai timung, hpa majaw dai ni anhte n lu a ta? Manghkang gaw anhte ni dingman ai hku n hkan ai majaw re. Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte n hkan ai majaw re. Dai ni anhte a dinghku ni, hpa majaw shaman chyeju n byin ai? Hpa majaw dai ni anhte a dinghku ni n ngwi n pyaw byin ai? Hpa majaw dai ni anhte a dinghku ni hta yak hkak ai lam, shoi chyung shoi rang re lam ni hpa majaw hkrum ai? Manghkang gaw dingman ai hku n hkawm ai majaw re. Dingman ai lam hta anhte n hkan ai majaw re. Dingman ai lam hta hkan lu na matu mung, Karai Kasang gaw anhte hpe sharin ya ai. Dai Yehowa gaw anhte hpe lam madun ai, rai timung, anhte n hkan ai. Yehowa gaw na chyeju hte arawng sadang jaw lu ai. Karai Kasang jaw lu ai re. Rai timung, dai ni a hpa majaw anhte n lu ai? Asak hkrung ai Karai Kasang ngu hpe anhte chye ai, anhte nawku ai. Rai timung, hpa majaw anhte n lu ai? Anhte chye ai, anhte nawku taw ai rai timung, anhte gaw dai lam hta n hkan ai majaw re, madung gaw ndai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, anhte a dinghku ni, anhte myu sha ni hkrat sum taw ai gaw n chye na n re. Anhte chye ai, n nga na n re, nga ai. Rai timung, dai ni anhte dai lam hta n hkan ai majaw re. Asak hkrung ai Karai Kasang Yehowa dang di lu ai Karai Kasang hpe anhte lu da ga ai. Karai Kasang kaning re ai hpe ra ai ngu mung anhte chye ai. Rai timung, anhte dai hta n hkan ai. N hkan ai re ai majaw, chyeju hte arawng sadang anhte n lu ai. Karai Kasang kaw na makawp maga ai, shim lum ai lam mung anhte kaw n nga mat ai. Hpa majaw, dingman ai hku n hkan ai majaw re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, dingman ai hku hkan ai ni hpe shi kaja ai hpa mung n dang na n rai. Anhte ni Karai Kasang a mungga hta Karai Kasang hpe tsawra let, ningshawng tawn let, Karai Kasang n matsun ai lam hta, dai mungga hta anhte hkawm sa ai rai yang, anhte hkam la na lam yawng mahkra, kaja ai yawng mahkra hpe anhte Karai Kasang kaw na lu la na re. Anhte lu la na matu Karai Kasang n dang ai, anhte hpe jaw na re, shi kaja ai hpa mung n dang ai, n dang na n re. Dai gaw, ni anhte hpa majaw n lu la ai ngu gaw, dingman ai ngu ai Karai Kasang a mungga hta anhte n hkawm ai majaw, anhte na anhte, anhte myit ra ai hku hkawm ai, anhte na anhte grai gung dum ai, grai nyam dum ai. Dai ni anhte myu sha ni hkrat sum taw ai gaw, n chye na n re ai, n lu na n re ai, n nga na n re. Anhte chye da ai, anhte kaw lu da ai, anhte kaw nga da ai. Rai timung, dai lam hta anhte n hkawm ai majaw re ngu hpe, dai ni shadum jahprang. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang kaw na makawp maga ai chyeju lam ni hte arawng sadang ni, anhte langai hprai lu la u ga. Karai Kasang kaw na kaja ai lam yawng mahkra anhte hkam la lu u ga. Anhte langai hprai na asak hkrung lam, lai wa sai aten na ni hpe n hkru n kaja ai, n shawp ai lam ni hpe tawn kau nna, dingman ai lam hta anhte hkan nang hkan sa asak hkrung ga, dingman ai hku anhte hkan ga, ngu na e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai, mungga hkam la na lau sai yawng hkra hte a ntsa, dai Karai Kasang kaw na jaw ya ai, kaja ai chyeju kumhpa law law hpe dai dingman ai lam hta hkan nna asak hkrung ai ni yawng gaw lu la u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.